A dyma'r trydydd Beca Jarman o Glwb Glannau Tegid Ffederasiwn Meirionnydd. Eifionydd. O olw cagrwch cynnydd ar wyneb trist y gwaith mae bro rhwng môr a mynydd heb arni stau na chraith. Ond llebyr arat ar y ffridd yn rhwygo'r gwanwyn per o'r pridd. Draw ymryson ynfyd, chwerwr newyddfyd blin. Mae yno flas y cynfyd sy'n aros fel hen win. Hen yw murmur llawer man sydd rhwng dwy afon yn rhos lan. A llonydd gorffenedig yw llonydd y long goed. O fwaith o plethedig yw glaslawr dam yn rhoed. I lan a thref nid arwain ddim, ond hynny nid yw ofi dim. O, mwyn yw cyrraedd canol y tawel cwmwd hwn, ond dyffryn diwydiannol a dull y byd awn. A rhodio'i heddwch wrthi fe hun, neu gydag enaid hoff cytun. Ac mae Mali yn cadw cwmni Meinir. Mae llongyfarchiadau mor iawn i ti, ond ti'n hen law ar y busnes adrodd yma? Wel, ydych chi'n gallu dweud, fy'n adrodd dipyn o flynyddoedd o'n. Ers faint? Mae'n siŵr ers i fi fod yn tua 6 oed. Felly'n dod yn rhwydd iawn i ti erbyn hyn? Wel, swn i'n mynd hynna chwaith. A dwi'n clywed bod yna hyfforddwraig dda iawn dy ti hefyd? O, mam sy'n hyfforddi, fel arfer. Siw ma hwnna'n gweithio? Cael ambell i angytundeb de, ond da ni'n iawn ar y cyfan. Ond pwy sy'n rhoi mewn i bwy erbyn diwedd? O, dwi'n siŵr, dibynnu. Cyfarfod rwy hanner ffordd. Wel, diolch o galon ti am y sgwrs a llongyfarchiadau mor iawn ti.